بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد الأمين، وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسندي المتصل إلى الإمام السيوطي رحمه الله، نفعنا به وبعلومه. الباب التاسع في فضيلة صلاة الجماعة. Bab yang kesembilan tentang keutamaan sembahyang berjamaah. Nah, jadi sekali lagi disampaikan bahwa hukum sembahyang berjamaah itu fardu kifayah bagi lalakian dan mesti digawi di tempat yang zahir syiar Islam. Jadi kalau seandainya di satu kampung itu kadada nang manggawi sembahyang berjamaah, walau di langgar tuh ada nang manggawinya sembahyang berjamaah di langgar atau di masjid, walaupun di rumah misalnya berjamaah dua laki bini, dua laki bini, maka badusa sakampungan. Karena fardu kifayah tadi. Tapi bila ada nang berdua bertiga di langgar di masjid maisi, lapas dusa sakampungan itu. Nah, jadi sembahyang fardu kifayah, sembahyang berjamaah fardu kifayah bagi lalakian. Ini nang muktamad, pendapat yang muktamad, pendapat nang paling kuat. Ada haja pang nang mengatakan sunat muakkadah, ada haja jua. Nah, dalilnya hadis Nabi, ujar Nabi, aku ni handak banar, jar Nabi, manyuruh waktu azan, kusuruh kamat, lalu kusuruh saikung jadi imam mengganti aku, jar Nabi. Jadi aku tulak ka rumah-rumah urang-urang nang kada sembahyang berjamaah, kubakar rumah mereka, jar Nabi. Garigitan Nabi lawan urang-urang nang kada mau sembahyang berjamaah nitu. Nabi garigitan. Amun di zaman Nabi, para sahabat mengatakan bahwa hanya orang-orang nang dalam dirinya ada munafik yang kada mau sembahyang berjamaah. Hanya orang-orang ada di dalam dirinya sifat nifak yang kada melaksanakan sembahyang berjamaah. Nah, jadi sekali lagi bagi lalakian lah, bagi lalakian. Bagi bebinian pang kada difardukan sembahyang berjamaah, bahkan kada disunatkan. Tapi amun inya manggawi pun dapat pahala berjamaah. Tapi dengan catatan kadada timbul fitnah. Amun timbul fitnah, inya badusa, inya misalnya gara-gara inya urang badusa dan inya pun jua dapat dosa. Misalnya tuh gara-gara inya sembahyang berjamaah, urang badusa gara-gara inya. Nah, itu lebih afdal di rumah sembahyang bini-bini nitu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني حبيبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ujar Abi Hurairah, berwasiat akan aku ulih kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال لي, maka berkata Rasulullah bagiku, يا أبا هريرة, wahai Aba Hurairah, صل مع الجماعة, sembahyanglah engkau bersama jamaah, ولو كنت جالسا, sekalipun adalah engkau beduduk. Han kaya apa lagi? Ujar Nabi lawan Abu Hurairah, Abu Hurairah, jar Nabi, Ikam jangan kada bejamaah sembahyang lah, walaupun ikam garing sehingga ikam tuh hanya bisa sembahyang baduduk. Dan dalam riwayat, Rasulullah itu kada pernah sembahyang saurangan. Dalam riwayat, sembahyang lima waktu tu Rasulullah kada pernah sembahyang saurangan. Sampai sidin nang kaluar pada rumah sidin dipapah kiri kanan oleh Sayyidina Fadl dan Sayyidina Ali, amun kada khilaf lah, memapah Nabi sampai nang batis sidin bapairan, tatap sidin sampai ke masjid. Abu Bakar nang jadi imam, sidin di belakang. Kalo ada jua nang sidin jadi imam baduduk, makmum di belakang berdiri. Sampai waktu musafir Nabi tetap berjamaah. Sehingga waktu sidin ada hajat, lambat sidin datang, para sahabat ni madang kalawasan, ujar nang lain Nabi menyuruh, ridha haja amun kita gawi, kalu sidin auran apa, bisa sidin ada uzur apa, kita gawi. Akhirnya majulah Sayyidina Abdurrahman bin Auf menjadi imam. Nah, ternyata sudah takbir, datang Nabi, ikutlah Nabi berjamaah di belakang Abdurrahman bin Auf. Jadi dalam riwayat itu hanya ada dua sahabat yang pernah jadi imam, Rasulullah umpat di belakang. Pertama, Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, itu waktu Nabi garing. Nang kedua, Sayyiduna Abdurrahman bin Auf ketika waktu musafir itu. فإن الله تعالى يؤتيك بكل صلاة مع الجماعة ثواب 25 صلاة في غير الجماعة. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberi engkau dengan setiap sembahyang bersama jamaah pahala 25 sembahyang pada selain berjamaah. Nya ada riwayat 25, ada riwayat 27. Itu. Intinya, nang 25 kah, nang 27 kah? Intinya apa? Bahwa sembahyang berjamaah itu balipat ganda pahalanya dari sembahyang saurangan. Maka alangkah rugi orang-orang nang kadada uzur sembahyang saurangan di rumah. Rugi banar, kadada uzur. Amun uzur marga garing, biasanya inya sembahyang berjamaah. Lalu uzur teguringan atau garing, maka anugerah Allah, orang-orang seperti itu tetap mendapatkan fadilat berjamaah walaupun inya sembahyang sendirian di rumah. Taguringan misalnya, biasanya sembahyang berjamaah, taguringan, tabangunan, kada kawa ai orang sudah tuntungan. Misalnya zuhur misalnya, biasanya inya sembahyang berjamaah. Taguringan, bangun hanyar jam 2, sembahyang saurangan di rumah inya tetap mendapat fadilat berjamaah asal inya istiqamah, kadada uzur inya manggawi berjamaah. Bila kadada uzurnya sembahyang berjamaah tarus. Jadi garing, guring termasuk uzur berjamaah. Atau merawat orang garing misalnya, inya kada inya nang garing, kuitannya atau keluarganya, inya merawat orang garing, kada kawa inya berjamaah. Uzur jamaah jua itu uzur jua nitu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل صلاة الجماعة على صلاة الرجل وحده 25 درجة. Bermula keutamaan sembahyang berjamaah atas sembahyang seseorang sendirian. Nah, berarti di sini kalimatnya صلاة الرجل. Rajul tu lalakian artinya. Bermula keutamaan sembahyang berjamaah atas sembahyang seorang laki-laki, وحده, sendirian, Itu 25 darajatan, 25 darajat. Wa fadlu salati tatawwu'i fil bait, bermula keutamaan sembahyang sunat di rumah. Ala fi'liha, atas manggawi sunat fil masjid, di masjid, itu kafadli salatil jama'ati, seperti keutamaan sembahyang berjamaah, ala salatil munfarid, atas sembahyang sendirian. Kalau sembahyang sunat papalingannya. Jadi kalau sembahyang sunat itu handak ganal pahala, di rumah menggawi 25 derajat, 25 kali gandaan pahalanya. Qabliyah di rumah, ba'diyah di rumah. Nah, witir di rumah. Amun tagawi, amun parai baik di masjid. Amun dikatik-katik, aku ni bila taka rumah parai sudah. Ai sudah di masjid barang, membiasakan berbuat baik dahulu. Karena sembahyang di rumah itu lebih apa? Lebih condong kepada ikhlas. Ya Allah, lebih sangat diharapkan keikhlasan tuh gawi di rumah, karena pendorongnya tuh selain daripada karena Allah tuh hampir kadada. Kalau kita gawi di rumah, dasar bujur-bujur karena kita ingin melaksanakan perintah Allah, handak menggawi sunnah Rasulullah, sampai di rumah tetap kita kawa menggawi. Tapi kalau di masjid atau di langgar, biasanya pendorong itu kada murni lagi karena Allah, karena kada murni lagi karena hendak mengikuti sunnah Rasulullah. Biasanya ada dorongan-dorongan lain yang mencampur itu. Ini disebut ria. Ria itu kan apa? Ria itu baibadat tapandang urang. Baibadat tapandang urang. Hi, aku ni guru, aku ni pengasuh pesantren, aku ni pimpinan majelis taklim. Bila aku manyunat, bila aku kada manyunat, supan aku lawan jemaah. Supan aku lawan santri. Santri haja sembahyang sunat, santri haja menggawi qabliyah ba'diyah, akulah kada. Mana harga diriku? Nah, di mana artinya? Ini artinya nih kemuliaanku nih, misalnya nih. Dalam hati nih berpikir, supan aku. Lalu akhirnya gawi sunat. Kan kada murni lagi itu karena Allah. Kada murni lagi hendak mengikuti sunnah Rasulullah. Jadi bila dalam hati ini ada pendorong baamal itu selain Allah, itu nang ngaran ria tuh, itu rianya tuh. Ada tapandang, pandangan hati tuh kaingatan nah. Dan itu nang maulah kita menggawi ibadah, walaupun dorongan itu tuh kada 100% itu, ada haja pang dorongan yang lain jua. Walaupun ada mazhab lain mengatakan kalau pendorongnya itu artinya takuat karena Allah Ta'ala jua, bepahala aja pang, cuma kurang aja. Nah, mana nang persinannya? Artinya aku ni menyunat nang ini karena melaksanakan perintah Allah itu 75%. Tapi 25 persennya ada aja pang jua karena tapandang urang. Nah, itu menurut selain mazhab Ahlu Sunnah, dapat aja pahala sekedar itu, tapi kada sempurna. Karena itu pahala menyunat itu nang paling ganal di rumah, di rumah. Tapi sekali lagi ini berat, berat. Amun cagaran, artinya cagaran kita kada tagawi, lebih baik di masjid menyunat nitu. Untuk membiasaakan dahulu kita berbuat baik sambil berharap lawan Allah, mudah-mudahan diberi Allah ikhlas, mudah-mudahan dengan anugerah Allah apa nang kita gawi diterima oleh Allah. Jadi sembahyang sunat, intinya sembahyang sunat itu afdal di rumah, sunat apapun. Nah, kecuali ada dua. Kecuali ada dua sembahyang nang disuruh di masjid, nang disuruh di masjid. Nang pertama, ba'diyah isya. Nah, ba'diyah isya itu di masjid disuruh. Jadi di antara qabliyah ba'diyah itu, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib misalnya. Nah, itu kalau, nah, jadi di antara qabliyah ba'diyah sembahyang fardu itu ada satu sembahyang nang dianjurkan digawi di masjid atau di langgar. Artinya intinya sebelum keluar masjid, yaitu sembahyang ba'diyah isya. Dan paling baik sembahyang ba'diyah isya itu empat rakaat. Karena fadilatnya, sebagaimana dalam kitab Ihya Ulumuddin disebutkan riwayat satu hadis, barang siapa sembahyang sesudah isya empat rakaat, faka'annama adraka lailatal qadar, seakan-akan dia badapat Lailatul Qadar. Artinya fadilatnya tuh, keutamaannya tuh, inya seakan-akan dia badapat Lailatul Qadar. Nilai ibadahnya itu berlipat ganda sampai 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Sembahyang sesudah isya empat rakaat. Man shalla ba'dal isya arba'a rakaat, faka'annama adraka lailatal qadar. Siapa sembahyang sesudah isya empat rakaat, seakan-akan dia badapat Lailatul Qadar. Malam nitu toh. Jadi kada usah abut kita, di sana ada urang dituruni Lailatul Qadar, sana urang dituruni Lailatul Qadar. Musti lain, musti jin haja kah nang datang, nang apakah? Nang jelas-jelas datang dari Nabi, nah, nang jelas datang dari Nabi handak dapat fadilat Lailatul Qadar, kita gin kawa. Kita kawa dapat fadilat Lailatul Qadar, artinya nilai malam itu khairun min alfi syahr, lebih baik dari 1000 bulan. Amal ibadah kita. Pertama, sembahyang sesudah isya empat rakaat. Berarti jangan keluar pada masjid sebelum baisya empat rakaat, sebelum sembahyang empat rakaat. Bagi orang yang punya qadaan, cari nang qadaan empat rakaat, zuhur kah, asar kah. Nang penting sesudah isya empat rakaat gawi. Bagi nang punya qadaan jangan menyunat, kada usah menyunat ba'diyah isya, cari qadaan nang empat rakaat. Qada sembahyang zuhur, qada sembahyang asar, atau isya pulang ulangi. Nah, fadilatnya badapat Lailatul Qadar. Nang kedua, urang nang membaca surah Sajdah sebelum guring. Entah dibaca imbah maghrib kah, imbah isya, punya sebelum guringnya membaca surah Alif Lam Mim, Tanzilul Kitabi la raiba fihi min Rabbil alamin, am yaquluna iftarah. Baca surah nang itu saban malam, setiap malam inya dapat fadilat batamuan Lailatul Qadar. Itu dari Nabi nitu amalannya. Nah, nang ketiga, urang nang membaca zikir La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim, tiga kali setiap habis isya. Bila membaca zikir nitu tiga kali habis isya, maka fadilatnya inya batamuan Lailatul Qadar. Jadi kalau urang tuh saban malam manggawi nang tiga nang ini nih, lebih baik dari bukan hanya 1000 bulan, 3000 bulan. Karena tiga kali fadilat Lailatul Qadar inya tamui, inya dapati. Nah, itu yang pertama, yang pertama sembahyang ba'diyah isya. Artinya sembahyang sesudah isya empat rakaat paling baik. Bila kada, dua rakaat kah? Dua rakaat. Artinya ba'diyah isya itu afdal di masjid. Karena ini gawian Rasulullah. Gawian Rasulullah. Nang kedua, afdal di masjid itu sembahyang duha. Sembahyang duha. Nah, afdal di masjid. Dalam kitab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah, Rasulullah mengatakan, siapa sembahyang, siapa baudu mulai rumah, lalu tulak ke masjid, tulak ke masjid, sembahyangnya duha di masjid dua rakaat saja, maka dia mendapatkan fadilat umrah makbulah, umrah nang diterima. Jadi handak dapat pahala umrah ada ngalih kada bagi lalakian-lalakian nih. Nah, napa? Wudu mulai rumah, tulak ke masjid, ke langgar, dapat am pahala umrah. Ada sarana nang artinya nang waktu di Madinah ka Quba, saban hari ka Quba, artinya untuk dapat pahala umrah. Ada sarana di banua kita gin. Di banua kita handak dapat pahala umrah saban hari baudu mulai rumah syaratnya, baudu mulai rumah, tulak ke masjid sembahyang duha dua rakaat, dapat pahala umrah nang diterima. Tu sembahyang duha, sembahyang sunat nitu tak. Amun sembahyang berjamaah pang, di samping nang 27 rakaat derajat tadi dari sembahyang sorangan, semua kalau sembahyang berjamaah, tapi catatan baudu mulai rumah. Bila batal baudu biasa di masjid. Mulai rumah tu baudu dahulu, tulak ke masjid sembahyang berjamaah, maka dapat pahala haji mabrur. Dapat pahala haji mabrur itu hadis Rasulullah nitu, hadis Rasulullah. Rasulullah nang menyampaikan. Jadi rugi banar tuh urang nang sembahyang di rumah aja, kada mau ke masjid, kada mau ke langgar sembahyang, rugi banar. Berapa sehari ini nyata lima kali bahajinya hilang pahalanya nitu. Lima kali bahaji hilang pahala. Mun bahaji bujur 20 tahun, 30 tahun mahadang. Ayo. Dan bahaji bujur tu biaya, tanaga, samuaan ai. Pahalanya pang, mun pahalanya belum tentu, mun niat handak dipuji urang, handak disambat haji, handak dimuliakan urang, bisa kada dapat haji mabrurnya. Untung di jalan lain ada Nabi menjanjiakan pahala haji mabrur nitu. Nah, di antaranya ya nang hadir untuk sembahyang berjamaah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi sembahyang nang sunat nang dianjurakan di masjid itu dua, yaitu pertama sembahyang ba'diyah isya, nang kedua sembahyang duha. Apalagi amun nang habis belajaran misalnya subuh, rugi banar kada manduha, rugi banar. Habis sembahyang, habis belajaran subuh, disuruh manduha, itu tetap kada manduha. Rugi banar tuh. Habib Umar tuh, Habib Umar bin Hafid tuh, sidin habis subuh belajaran. Sidin sudah mulai jam 2 bangun, sidin baca Quran lima juz sebelum subuh tuh sidin baca. Bersama santri sidin Dirul Mustafa nang hafal Quran tuh, sampai wirid subuh. Sidin sampai wirid subuh, mulai jam 2 baca Quran lima juz. Tambah bewirid sampai subuh. Imbah subuh kena belajaran sampai isyraq jam 7. Sidin nang sembahyang isyraq, sembahyang nang itu tuh, nang jam 7 itu tuh habis belajaran tuh, itu wajib sidin tuh sajuz Quran, sajuz Quran. Arti wajib itu napa? Bagi sidin wajib, bagi sidin tuh baik sidin di Tarim atau sidin musafir nang ka Indonesia deh. Itu kada kawa diganggu gugat nang satu juz Quran waktu manduha nitu tuh jam 7, jam 8 tuh. Nah, kita duha kita sekadar nang qul ya qul huwallah aja sing kuliran. La yuwadzibu ala salati duha illa mu'min. Ini ujar Nabi nah, tidak bisa menekuni menjaga atas sembahyang duha kecuali orang yang bujur-bujur beriman. La yatruku salatadh duha illa man fi qalbihi nifaq. Kada tatinggalakan sembahyang duha kecuali urang nang di hatinya ada sifat munafik. Jadi kita-kita nang kulir, ni ka kita haja nah, kita saurang nah, ini baik binian lakian nah. Panjangnya waktu subuh, subuh ka zuhur, panjang banar nih. Kalau juhur ka magrib ada asar di tangah-tangah, tapi subuh ka juhur sing panjangan waktu. Nah, lalu di situ Rasulullah menekankan ada waktu ingat lawan Tuhan di situ. Barang dua rakaat, sakira kita termasuk urang nang ingat lawan Tuhan, disebut Nabi awwabin ngarannya, urang nang kembali lawan Tuhan di saat banyak urang nang lalai lawan Tuhan. Iya nang disuruh Nabi manduha barang dua rakaat, waktunya pun panjang, mulai 6.30 sampai zuhur. Nah, dan ternyata itu begitu berat untuk istiqamah nitu. Berat. Kada usah kita mamandir urang-urang nang di pasar nitu, maginnya berat nitu tuh, nya berat. Kesibukan di pasar, nang nyata-nyata di rumah tangga aja, nyata di rumah nah. Bagi kami para guru-guru nang maajar sing ngalih, sing beratan istiqamah tu sing beratan. Bagi santri-santri nang hidupnya di lingkungan ilmu, sing beratan istiqamah duha nih, apalagi bubuhan pian nang di pasar, berat nitu istiqamahnya. Amun sakali dua imbah mandangar, ringan aja. Tapi kena istiqamah sampai 40 hari nang kada bepagatan, nang sing ngalihan itu. Tahu nih buhan santri nih. Nang nyata-nyata, nang kadada gawian lain pada belajar beibadat, belajar beibadat, untuk duha haja gin berat. Saminggu kawa, saminggu parai. Nah. Dan ini hanya dua rakaat haja nah, dua rakaat haja. Kada usah nang kaya Nabi delapan rakaat. Rasulullah tu delapan rakaat sidin menduha. Rasulullah tu delapan rakaat sidin manggawi duha. Kita dua rakaat haja. Handak tahu berarti di hati kita ini, di diri kita ada sifat nifak. Berat. Bubuhan nang di rumah, bubuhan nang bebinian-bebinian nang nyata di rumah aja gin, sing ngalihan dua rakaat duha tu. Ayo, ya lah binian. Nah, nang nyata-nyata nang becari laki ke pasar. Cakanya nah binian di rumah di nah, sembahyang duha dua rakaat atau bagi ada nang qadaan, mengqada, maka nilai qadaan nang itu tuh sama duha karena digawi di waktu duha. Nya sembahyang mengqadha tu bila digawi di waktu duha dapat fadilat duha, bila digawi di waktu tahajud dapat fadilat tahajud. Nah, berdoa, ya Allah, nah artinya dengan sembahyang duha ulun, biar bahasa Indonesia aja. Allah Ta'ala kada urang Arab jua. Bahasa Indonesia aja bila kada bisa, ya Allah, dengan berkat sembahyang duha ulun nah, laki ulun nang becari di pasar nitu nah, mudahan pian berikan rezeki nang luas, nang halal, nang berkah, sagan maungkusi kami. Minta lawan Tuhan. Ini lawan Tuhan kada mau bahadap, kada mau minta, kada mau tawajuh, kada mau berharap, hingga lawan laki aja. Takana sadikit ulihan laki merangot, bemamai, guring aja di pasar, becatur aja di pasar. Nah, sangat buruk lawan laki. Tapi ini binian nang di hujung sana pang, nang jauh. Nang hadir insya Allah kada. Ada belain. Bersyukur aja apa nang ada. Coba pian minta lawan Tuhan, minta lawan Tuhan, nyaman hidup. Samuaan ampun Tuhan jua. Rajaki ampun Tuhan. Kan samuaan. Kada ngalih kada lawan Tuhan tu, kada nang ngalihnya lawan Tuhan tu, asal kita hakun bahadap, asal hakun kita meminta lawan sidin, kita jua nang menjauh, kita jua nang menjauh dari Tuhan, kita jua. وقال صلى الله عليه وآله وسلم، صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة. Sembahyang berjamaah itu تفضل, melebihi, صلاة الفذ, akan sembahyang sendirian, ب27 درجة, 27 derajat. Nah, jadi ini riwayatnya lain-lain. Intinya tadi, intinya sembahyang berjamaah itu lebih berlipat ganda dari sembahyang saurangan. Maka alangkah rugi urang nang kada mau sembahyang berjamaah. Alangkah rugi. Banyak keutamaan-keutamaan nang inya lepaskan, nang inya kada dapat. Keutamaan menyahut azan, keutamaan berjalan menuju masjid. Itu kan meninggiakan derajat, menggugurkan dosa tuh. Nah, kemudian belum lagi nang pahala sembahyang berjamaah tadi napa? Fadilat haji mabrur. Kan? Jadi rugi banar tuh, rugi banar. Nah, kemudian وقال صلى الله عليه وآله وسلم، أفضل الصلوات عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam Ahad sumalam, kan hari Ahad minggu sudah, ulun dipanggil guru untuk mahadap sidin di Barabai sumalam. Nah, pada guru tu masih kurang sehat, majelis pun masih belum mulai dan terima tamu terbatas, hanya orang-orang tertentu lah. Alhamdulillah kita ada, karena sidin menyuruh, jadi kita bailang wadah sidin. Nah, di antara pembicaraan itu tentang Maulid Agung yang akan dilaksanakan di Majelis Bungin ini. Dan ini disuruh sidin tarusakan, ujar ulun, kaya apa pian masih garing, sementara kami berharap pian nang hadir kan. Jadi sidin tarusakan aja gawi, insyaallah bila aku kawa aku hadir, jar sidin. Nah, jadi doakan mudahan sidin sehat, mudahan sidin sigar jadi kawa hadir. Nah, jadi dan untuk maulid ini ulun bercerita jua lawan sidin, ulun ketika haul Abah Guru Sekumpul, nah semangat jemaah tu luar biasa sampai kita dapat sumbangan sapi lima ikung. Lima ikung. Lima ikung. Dan untuk Maulid Agung, alhamdulillah, belum seikung-ikung. Belum lagi seikung-ikung, belum. Maka ujar Nabi, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين." Kada sempurna iman seseorang kalian sehingga aku lebih dia cintai daripada yang lain, siapa pun dan apa pun. Nah, jadi ulun sudah bepadah, jadi ulun paling tidak di hadapan guru tu aja, paling tidak ulun menyembelih, Bah ai, ulun ya abah lawan sidin tu abah. Ulun, Bah ai, ulun paling tidak menyembelih sapi ti anam ikung. Harus lebih pada haul. Karena harus dilebihkan. Dan ulun ni paribasanya apakah? Walaupun sambil membangun jua nih di muka nih sambil membangun jua nih. Nang bangunan di hadapan ini anggarannya parak 3 miliar jua nih, tiga tingkat nih. Bangunan nih duitnya kadada kada. Cuma kadada pang 3 miliar, cuma ada haja pang bubuhan pian menjulungi, ya Allah. Nah, maka handak maulid ja. Karena kebanyakan nah handak digawi ini, ya ulun memilih mundur daripada program Pemda berangkat umrah tanggal 5 September ini. Karena mun ulun tulak tuh di sekitar 20 hari, kaya apa panitia nang ditinggalakan nang ini. Nah, semalam aja waktu ulun bahaji aja 40 hari, Nang guru nang pengurus pesantren nih, kada kawa bayar barasnya, maka santri makan gancang banar jua. Jadi handak bayar baras tu 40 hari tu parak 25 juta. Jadi SPP nang ada ini sagan nukar iwak, ini 300 ribu haja pang sebulan buhan santri, ya kalo. 300 ribu kan untuk nang makan tiga kali sehari. Tiga kali sehari iwaknya napa? Iwak ayam. Yalah. Nila, bedusta kada kalu, bujur kalu, ayam, napa lagi, hintalo, iwak hidup. Eh, kada suah iwak hidup, kada suah leh. Iwak mati haja kalu. Iwak mati. Jadi bayar iwak tu haja untuk anu tu, iwak nang nila macam-macam sampai nang setengah juta sehari, 600 ribu tu makan siang haja nih tu. Lain nang makan malam, makan pagi tu. Jadi julun mulai Makah, julun baras kada usah dibayari gin, kena ulun datang haja. Kalinya 25 juta bayar barasnya ha, 40 hari. Nah. Jadi ya ulun julun kada usah gin tulak sambil mancariakan dana. Jadi bapadahan guru. Jadi insya Allah anu, ulun julun kada umpat. Bapadah sini ternyata memang menghendaki ulun kada umpat jua untuk menyiapakan itu. Nah, jadi untuk itu ulun ada, ini tasarah pian tu, sukarela pian haja, ada amplop dibagi, dan itu rencana saban minggu dibagi, saban minggu. Nang bagi nang sudah, oh sudah minggu tadi, kada papa, kada maambil. Nang maisinya pun tasarah haja, sukarela haja, handak nang 1000 kah, 2000 kah. Nah, kada papa isi pian berapa kah, tapi itu sagan Nabi. Itu nyatakan sagan Nabi isinya nitu. Ada sagan ulun kada, itu berarti betulisan. Ya, itu sagan Nabi dari pian. Niatakan pahalanya sagan abah, tulis sangaran itu. Insya Allah kaina setiap pembacaan dalail khairat nang salawat Nabi itu. Nah, kan wahini kan dalail ulun tambahi zikir jua. Zikirnya tu lebih 70 ribu jua nitu tu zikir tu, karena dalail tu urang 1000, lebih 1000 dalail saban Jumahat nitu. Dan itu zikirnya tu 300-an kali urang 1000, berapa ratus ribu jua zikirnya. Dan saban Jumahat itu salawat kita, amalan kita tu dipersembahkan lawan Nabi, dilapurakan lawan Nabi. Nah, insya Allah kena ngaran kuitan mama pian itu kena ulun langsung haja mahadiahi, manahlili kena. Jadi saban minggu kena ulun bacaakan kena. Jadi panitia kena tulis ngaran, jadi ngaran apa, roh-roh orang tua nang diniatakan dihadiahi itu tuh. Nang di amplop ada tulisannya sumbangan dari ano sagan abah mama. Nah, sagan abah mama. Jadi insya Allah kena bila setiap Jumat habis membaca dalail kita zikir kan, maka pahala dalail, pahala zikir itu kita hadiahkan kepada roh para orang tua yang menjadi donatur untuk perayaan Maulid Agung Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu. Dan isinya tasarah pian haja. Sing ada bapak. Isinya handak pian isi 1000 kah, 2000 kah. Paling-paling Nabi umat 1000 umatku ini jar Nabi kita. Ada bapak itu isinya, ada bapak tuh. Itu sukarela pian haja kita. Bagi nang kada kawa maulid di rumah, kita bagabung di sini haja, apalagi musim anu ini, bagabung sini kena bagabung. Kita undang kena para habaib di Balangan, dan kita undang para habaib nang di Barabai, kita bakumpul kena di sini. Mudah-mudahan sekali lagi abah guru kita bisa hadir bersama kita, mudah-mudahan. Nah, itu. Kemudian para jemaah sekalian, alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah, ulun ini mangaji lawan Abah Guru Nurul Muhibbin, Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit. Beliau mengajarkan kepada kita wiridan tarikat Idrusiyah yang mana sidin ambil daripada guru sidin Habib Zain Al-Idrus. Nah, tarikat Idrusiyah itu bunyinya, isinya la ilaha illallah Allahu. La ilaha illallah, Allahu. La ilaha illallah 12.000, Allah 12.000, hu 12.000. Atau ada sanggup 1.200, ada sanggup 120, ada sanggup 12 12. Nah, nang kita ambil 12 12 lah. Jadi 12 12. Padahal nang anunya tuh 12.000. Di mana fadilat urang nang maamalakan tarikat Idrisiyah itu? Di antara fadilatnya, asal istiqamah, istiqamah, dia maamalakan tarikat Idrisiyah, kada akan meninggal sebelum dimimpiakan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal istiqamah. Tarikat Idrisiyah, la ilaha illallah, Allahu, nang kita baca saban habis sembahyang. Kemudian, alhamdulillah, habis, sesudah di Barabai, ulun sempat mengaji ke Martapura, ke Abah Guru Sekumpul, umpat pengajian sidin dan umpat mengambil sanad tarikat Sammaniyah. Dan isinya sama, la ilaha illallah, Allahu. Sama, zikirnya sama, tiga macam tuh. Cuma jumlah bilangannya berbeda. Tarikat Sammaniyah, la ilaha illallah 166, Allah itu 66, hu 77. Nah, di mana di antara keutamaan urang nang istiqamah maamalakan tarikat Sammaniyah, walaupun sehari sekali aja, misalnya, mun kawa aja guru pagi sore, amun kada kawa pagi barang, kita memilih pagi. Biasanya ulun memilih pagi aja jua. Nah, pagi aja. Amun tarikat Idrusiyah tu ulun memilih nang 12 12 saja jua. Nah, habis sembahyang tuh. Fadilatnya orang nang istiqamah maamalkan tarikat Sammaniyah itu kada akan mati sebelum dijazab Tuhan. Artinya diangkat akal basyariah nang hanya memikirakan makan, minum, guring, bersenang-senang lawan dunia nang ini, diangkat Tuhan, diganti Tuhan akal rabbaniyah, akal yang diliputi cahaya ketuhanan, sehingga nang dipandangnya, nang dipikirkannya selalu mengingatkan kepada Tuhan. Artinya, orang itu diangkat jadi wali majzub. Wali majzub. Nah, ringkasnya, orang nang rutin istiqamah maamalan tarikat Sammaniyah ini kada akan mati sebelum menjadi wali. Nah, itu aja asal istiqamah. Nah, almarhum Abah Guru Sekumpul itu sidin mengambil dari Guru Sarwani Abdan Bangil. Guru Bakhit maambil tarikat Idrusiyah dari guru sidin Al Habib Zain Al Idrus. Nah, Guru Bangil Habib Zain Al Idrus itu wafat di bulan Safar. Di bulan Safar. Nah, jadi di antara hak seorang murid lawan paguruan adalah mencintai, memuliaakan guru daripada gurunya paguruan. Nah, karena itu kuitan kita nang tersambung sanad sampai kepada Rasulullah. Maka untuk itu, insya Allah pada malam Kamis ini kita mengadakan haul Habib Zain Al Idrus dan haul Guru Syarwani Abdan Bangil. Dan insya Allah akan ulun bagikan sanad, artinya mata rantai zikir tarikat Idrusiyah. Ulun maambil daripada Abah Guru Bakhit, beliau daripada Habib Zain, Habib Zain daripada paguruan sidin Habib Muhammad Al Idrus, nang masyhur sebutannya dengan Habib Niun. Habib Niun, apa Habib Niun? Karena waktu pajah lampu, waktu majlis pajah lampu, keluar cahaya dari awak sidin, dari muha sidin. nang kaya neon, tarang samasigitan. Jadi di Surabaya itu ada Habib Neon, Habib Muhammad bin Husin Al Idrus. Dasar bercahaya kaya neon awak sidin tu waktu pajah lampu tu. Nah, jadi itu paguruan Habib Zain. Nah, paguruan daripada guru. Jadi sanad zikir tarikat ini sampai ke Habib Neon tadi, sampai ke atas. Nah, jadi kena ditulisakan sanadnya nitu, kena di bagian. Jadi kita maamalakan tu kada ragu-ragu lagi. Memang artinya ada mata rantainya lah, ada mata rantai nang sampai kepada wali-wali Allah, wali kutub, sampai kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, memang itu al-ilmu mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang mu'tabar itu yang sampai sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang kaya memasang surban itu kan ada sanadnya tuh. Nah, Guru Sekumpul daripada Syekh Yasin, Syekh Yasin daripada Sayyid Ahmad bin Idris, apa, Sayyid Ahmad bin Abu Bakar Fasi, beliau daripada Sayyid Ja'far bin, apa, Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kattani, beliau daripada Sayyid Ahmad bin Idris Al-Hasani, Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas. Nah, Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas ini langsung daripada Rasulullah secara yaqzah. Nah, itu sanad memakai surban, pakai surban, handak kaya ini surbannya, handak nang putih, handak nang kaya ini mamanculup, handak nang kaya ini kah. Nah, atau nang surban nang putih rancak dibagi saban malam Ahad nitu nah. Itu ada sanadnya nitu, ada ijazahnya nitu. Jadi apalagi amalan-amalan, apalagi amalan zikir-zikir. Sekira kita kada tersalah berapa jumlahnya, berapa hitungannya, pabila waktunya. Lawan nang nyata beijazah itu, sekira bujur bacaannya. Amun nang di buku musiah tatinggal titiknya. Han, tatinggal titiknya kaya apa? Bisa. Taubah hurufnya kah, nangapa kah? Akhirnya apa, maubah lawan makna. Nah, jadi insya Allah malam Kamis ini kita mengadakan haulan daripada guru, daripada paguruan kita, yaitu Al Habib Zain bin Ahmad Al Idrus dan Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil atau sebutan Guru Bangil. Alhamdulillah di Bungin ni amalan dua nitu ulun mana. Kaya hari Jumat itu burdah. Burdah itu nang ulun ambil dari Barabai. Karena itu burdah nang dibaca itu talain lawan burdah di pasaran, karena di pahujungannya itu nah kada sama lawan burdah nang di pasaran. Nah, tambahan nang di akhir itu, itu ulun maambil daripada Abah Guru Bakhit. Nah, itu tuh berarti lain, berarti lain burdah lawan nang di pasaran tuh lain. Nah, jadi nang diamalakan burdah nang di Nurul Muhibbin ulun ambil. Nah, adapun dalailnya nang kita ambil nang di Sekumpul Martapura. Jadi insya Allah, alhamdulillah kita di Bungin ini antara dua guru tuh nah, antara dua tuh kita ambil, kita alhamdulillah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.